Афӕдзы рдӕгмӕ фыдракӕндты нымӕц фӕкъаддӕр ис дыууӕ хатты. Уый тыххӕй фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоков журналисттимӕ фембӕлды рӕстӕг. Куыд загъта, афтӕмӕй барӕй лӕгмӕрдты нымӕц фӕкъаддӕр цыппӕрдӕсӕй ӕхсӕзмӕ, давыны тыххӕй цаутӕ 43-йӕ 36-мӕ. Уымӕй уӕлдай ма фӕкъаддӕр ис, нозтджынӕй ӕхсӕнадон бынӕтты цы фыдракӕндтӕ ӕрцӕуы, уыдоны нымӕц дӕр. Ӕхсӕз мӕймӕ ахӕм цаутӕ сбӕрӕг кодтой 36. Дыууын афтӕ раиртӕстой гӕртӕмттӕ исынимӕ баст фыдракӕндтӕ. Фӕлӕ министр куыд радзырдта, афтӕмӕй аиуварсгӕнинаг хъуыддӕгтӕ нырма бирӕ сты. Уӕлдай ӕргом здахынц цӕстфӕлдахӕн митимӕ баст цаутӕм. Фӕлӕ ахӕм фыдракӕндты нымӕц дӕр къаддӕр кӕны. Ацы азы райдианӕй фӕнысан кодтой 184 ӕнӕзакъон цауы мобилон бастдзинадимӕ. Ныртӕккӕ интернеты тыгъдады фыдгӕнджытӕн ис бирӕ гӕнӕнтӕ. Уыдон ӕхца бакусын адӕргӕй арӕх саразынц цӕстфӕлдахӕн митӕ. Адӕмӕн интернеты бирӕ лӕггӕдтӕй спайда кӕныны фадат кӕй фӕзынд, уый арӕх расайы гӕдыми цаутӕм, сӕ фӕстиуджыты дӕр хорзӕй ницы вӕййы. Михаил Скоков ма дзырдта фӕндӕгтыл цауты тыххӕй. Фӕндаггон фыдбылызты нымӕц фӕкъаддӕр ис видеоцӕстдарды системӕйы руаджы. Ӕхсӕз камерӕйы фылдӕр сӕвӕрдтой республикӕйы районты, дыууын та Дзӕуджыхъӕуы. Видеоцӕстдарды дыууын иу системӕйы фӕзынд федералон фӕндӕгтыл. Министрады уӕлдай ӕргом здахынц наркотиктӕ зилдух кӕныны хъуыддагмӕ. Ӕхсӕз мӕйы мгъуыдмӕ пъӕлицӕйы кусджытӕ байстой 18 килограммы наркотиктӕ. 376 адӕймаджы ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддӕгтӕ.